Senthang nan ṭhatnak te ka van chim hmanh lai maw? Senthang hi miphun dang cungah ṭhatlonak lungput nan nei lo keimah ka hmuh ning ah. Aho hmanh nan buai hnawh lo. Tahchunhnak ah Halkha zong na va buai hnawh lo, Thantlang zong na va buai hnawh lo, a Zophei pa na va buai hnawh lo. Midang zong khi zeihmanh ah hnahnawh zong nan pe lem lo. Zeitin an um len zongah nanmah um. Mi nih an in ti zongah hin nan in tuar kho tuk. A miphun huap in ka chim bia si. Nan lung a sau. Cun nan celh ngai nan in kho. Midang nih an in ti ahcun. Nain nan thadernak cu nanmah le nanmah ti cu nan i celh lo ning hi khuaruahhar si. Miphun dang nih rak ti ahcun na zeihmanh a puai lo. Mah le mah tu kha cu hitia te zong na in kho lo. Amah ngai in ka hmuh ma cu cu. Sathak pawl lungput ka palh sual si le keimah pumpak in ka van tungtat mi ka ti lai cu ka hmuh ning ka van chim bia kha si maw? Ka bia keimah te ṭau in ka lak ko lai. Aho dah na chim hnawhmi sin tiah tampi ka chuah khawh ko. Si cu mikhual cu nan kan daw bah nan kan daw bah. Amah Senthang khuachung ramchung va luh zongah khin miphun dang tete si ahcun zeitin mi nek nan hmang lo. Keimah ka ti duhnak si lo maw? Aho va si pek zongah khin nan nanmah le nanmah hi cu nan i nek. Nanmah le nanmah hi upa nan i pe tuk lo. Upat ai pe ngai bantuk nan lo nain nan pe taktak lo. Chunglei te khan khi zeitin kan van lai oh biafang ka van kawl ta khi zuamcawh taktak cu si lo nain chunglei te nanmah le nanmah nan i rem lo. Miphun dang hna cu tahchunhnak ka van pek lai. Zotung hna cu te anmah le anmah cu an i ṭan tuk cu an i daw tuk cu hmunhma an pe cu nan anmah bantuk von nan nih nan si lo biatak te nan dirkamh lo nanmah le nanmah he minung pahnih te um hmanh ah khan dakaw mah pahnih te hmanh kha a lungrual lo pungsan in um cang a tam cu chim ti la khoika khua po hi si mah nan lungput te hi a poi ngai poi ngai Khrihfabu zongah innchungkhar zongah pakhat le pakhat hmunhma nan pe lo nan cawisan tuk lo cun nan dirkamh lo kan dirkamh ngai nan lo nain ṭhatnak lei taktak tiang nan dirkamh lo tuk biafang dang ka chim rih lai nanmah chung veve ah nangmah amah nakin a ṭhangcho sual lai ti a nah chuah phun kan lawhter ngai a ka tei sual lai eh keimah nakin a fim deuh a thiam deuh tiah mi nih an ti sual lai ti phun in zuamcawh bantukin ka lawhter ngai cu a miphun huap in maw pumpak pakhat in kan ti lo cucu nan tha dernak bak hi a si maybe ma cu ca maw si hnga thei hlah nan lungrual lo caah maw ṭhang awk tluk in nan ṭhang kho lo lamhla kal khawh ning tluk in nan kal kho lo quality taktak ṭhanchonak hi a um lo pakhat le pakhat hi i ngiat pah phun te nan um ko a bi tuk ko a bi tuk cu cu a bi tuk ka van ti duhnak cu mah le mah i ngiar ah hin zeihmah ṭhatnak chuah lo cu mah le mah i zuam ah hin zeihmanh ṭhatnak a chuah lo cu ngaingai cu mah le mah kha dirkamh ning si thapek ning si cawisan ning si lungtak tein i bawmchan ding si cu khai lungput kha a neimi a va um ko lai nain a miphun huapin zoh ahcun a minung kha a tlawm tuk kha bantuk lungput ngeimi kha tlawm tuk mi tlawm u te lawng nih khan si caah khan cucaah Ngaichia ngaite ka van ti duhnak maw? Le mah ruangah nihin chun thawngṭha ngaimi nangmah in thawk in khan von i sersiam law von i remh law kha bantuk in senthang lo tuk ti hlah. Mah ṭhatlonak lungput ka ti bia si. Lo tuk ti hlah. Cun a dang pakhat ka von hmuh chapmi cu ka kal khawh ko ti pungsan tein ka zapah ko ti phun tein i uah phun tein um hi a poi tuk poi tuk khoika paoh va zoh lengmang ko cun zei ngaingai pi Bawipa pennak ka ti bia maw rian lian rian nganpi le lim kho taktak ṭung lo